Trefnu'r pryd perffaith gyda'ch cariad, cofiwch edrych ar y sgôr hylendid bwyd cyn bachu bwrdd. Y swyddog diogelwch bwyd sy'n penderfynu ar y sgôr, mae'n edrych ar sawl maes archwilio o fewn 3 phrif gategori. Yn gyntaf, pa mor hylan mae'r bwyd yn cael ei drin, sy'n cynnwys paratoi a choginio bwyd, a phethau fel oeri a storio cynhyrchion bwyd. Nesaf, pa mor lan yw'r cyfleusterau a'i cyflwr, sy'n canolbwyntio ar bethau fel glanhau, rheoli plau, cynnal a chadw a chyfleusterau golchi dwylo. Yn olaf, sut mae'r busnes yn cael ei reoli, sy'n sicrhau bod y systemau a gwiriadau cywir ar waith, a bod y staff i gyd yn gwybod y rheolau ac yn ei dilyn. Mae hyn i gyd yn cael ei ystyried wrth roi'r sgôr, sy'n amrywio o 0 i 5. Drwy edrych ar y sgôr hylendid bwyd, gallwch wneud dewis deallus, yn hapus bod popeth wedi cael ei wirio, hyd yn oed y pethau na allwch ei gweld.